Быйыл саха литературатын төрүттээччилэртэн биирдэстэрэ Анипадий Иванович Сафронов Алампа аатынан бириэмийэ олохтуур туһунан бэрт интэриэһинэй тэрээһин саҕаланна. Бу туһунан биһиэхэ кэпсии билиһиннэрэ кэллилэр Иннокентий Луковцев Арассыыйа Судаарыстыбаннай бириэмийэтин лауреата, Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа уонна Руслан Тараховскай Саха театрын сүрүн режиссера. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Дьэ, республикабыт олохтоохторо бэккэ билэр дьоннорун көрөн сарсыардаттан үөрбүт буолуохтаахтар. Бүгүҥҥү күҥҥүт үчүгэйдик саҕаланнын уонна дьэ олус интэриэһинэй тэрээһин саҕаланан эрэр эбит. Бу туһунан көрөөччүлэргэ өтөргүт буолла. Тети биһигиттэн бар хуак киһибит Алампа Хопуруонап бу бэйэтин суруйан хаалларбыт туох бар илиитинэн хоруйбута бэчээккэ таххыбытын алтынньы үһүбэкки күнүнэ тыһыынча тоҕус отут биэс сыллаахха Ойуунускайдаах даатар баар эттэхтэрин кинилэргэ бу нууччалыы эттэххэ завещание бу маны суруйан туох баар үлэбин барытын Сэбиэскэй Союз суруйааччыларын бу саха иһэрин суруйааччыларыгар барытын хаалларабын диэн туох баар бэйэм бу личнэй докумуоннарбын барытын ону тэҥэ бу суруйууларбын барытын туттарабын оннуттан кэмэ кэллэҕинэ кэрдиитэ кэллэҕинэ онтон ылаҥҥыт туһанаҥҥыт айар куттаах дьоннорго бу манна туох номинация оҥоруохпут диэн бэйэтэ хаалларбыт отун нууччалыы таҕатын завещаниетын барытын хаалларан үрдээх үчүгдик хаалларбыт онтон бу биһиги хайдара бириэмэ кэм кэрдии бэйэтик этэр быһыылаах тоҕо бу киһибит аата хайдара сүтүөх химэлийэ курдук гынан бу биһиги айар куттаах дьоннор түмсэммит бэйэбит оттон кини төрөөбүт күнүгэр этинньи уон төө күнүгэр бу курдук номинациялары туохтары тэрийиэххэйин диэммит тоҕус номинациянан үрдээх бу эйгэҕэ үлэлиир, суруйар, айар, тутар дьоннорго оҥоруохпут этэ диэн баҕалаахпыт. Онон бу бүгүҥҥү дьоро киэһэттэн киэһэттэн ол тэрээһиммит буолуохтаах. Онон күндү дьоммутуттан ыҥырабыт буоллаа дии. Руслан, бу маны сиһилии кэпсээри. Оттон бу театр сылынан диэн уонна сомоҕолоһуу сылынан диэн онно буоллаҕына бу араас хайысханан үлэлиир айар куттаах дьоннор түмсэр кэмнэрэ кэллэ диэн бу Иннокентий эттэ тоҕус номинация диэн ол курдук суруйааччылар, композитордар, худуоһунньуктар, режиссердар, артыыстар, театр көстүбэт эйгэтин үлэһиттэрэ эбэтэр библиотека дуу үлэһиттэрэ дуу диэн ити номинацияларынан ити бириэмийэлэри олохтуохпутун баҕарабыт ити Алампа кэриэһинэ. Онно бу бүгүн Ойуунскай аатынан литературнай музейга киэһэ алта чааска мустабыт. Онно онно ким баҕалаах эмиэ кэлиэн сөп, интириэһиргиир киһи. Онно онно мустаммыт холобур бүгүн Алампаҕа сыһыаннаах киэһэ буолар. Ол курдук Саха театрын артыыстара кини айымньыларыттан быһа тардыылары көрдөрөллөр. Алампа Алампаҕа аналлаах киниэттэн быһа тардыылар, киниэхэ аналлаах хартыыналар, хоһоонноро уонна исписэлиистэр бу Алампа туһунан, олоҕун туһунан, бэйэтин айар үлэтин туһунан кэпсиэхтээхтэр. Ону бу тэрийэр дьоннор эмиэ бэйэлэрин баҕа санааларын этиэхтээхтэр уонна бу аһаҕастык уонна кини олоҕун туһунан кэпсэтии уонна салгыы искусство, культура ханнык хайысханан хайдыахтааҕын туһунан эмиэ кэпсэтиилэр буолуохтаахтар. Былыр холобур ити клуб приказчиков диэн баар этэ. Ол онтон ити Саха театра төрүттэммитэ. Онно ити урукку айар куттаахтар мусталлар этэ, Өлөксө Өксөкүлээх, Күлүмнүүр курдук. Ол курдук биһиги эмиэ бу эдэр дьоннор мустаммыт эмиэ ол суолунан барыахпытын баҕарабыт. Наһаа үчүгэй. Чахчы даҕаны биир улахан суолталаах тэрээһин саҕаламмытынан эһигини эҕэрдэлиибин. Бу мантайга туттан үтүө түмүктээх эрэ буоллун диэн баҕа санаабытын тиэрдэбит. Онон интириэһиргиир дьон бүгүн кэлэргитин олох диэн умнумаарыҥ. Оннуттан саҥа күнү кытары өрүү бииргэ буолуҥ. Эһиэхэ бу курдук биһиги туһалаах иһитиннэриилэри күн ахсын тириэрдэ туруохпут.